Dami isda oh. Kapal. Panalo. Pare, pangihaw. Dakmain mo, idol. Namumulot lang. Mulot ka naman, oh. Ang dami. Bulot na. Ano sa'yo? Yan, timba-timba, oh. Timba-timbang isda. Ayan, bulot na. Nakita sa ilalim ng lumot. Ayan. Ayan, oh. Isda, ano kayang isda to? Ayan na. Huli ka. Huli. Ayan, napakalaki. Hito, ayan, oh. Ayan, oh, batik-batik na hito. Ayan. Parang pista ba? Parang nagpista ng isda, oh. Ito nangyayari pag laging baha, no? Isla lang pag bumukas yung dam. Bumukas yung dam. Baha talaga? Baha yung isla. Grabe ba? Nag-harvest ko, no? Pag-abangan talaga natin yung bubukas yung dam. Sigurado, surubol yan, ulam. Namumulot lang. Bulot ka naman, oh. Ang dami. Bulot na. Ano sa'yo? Yan, timba-timba, oh. Timba-timbang isda. Ayan, bulot na. Ay, takas. Ay. Alimango ulit. Alimango ulit. Ayun na. Ay, napakalaki yan. Ayun na. Ayun, kasama mo. Yung kasama mo, tawagin mo. Yan. Ayun, ay napakalaki.